mu karere ka Ngoma ubuyobozi bugaragaza ko abaturage bamaze kwishyura 60% by'ubwisungane mu kwivuza bwa Mituweli bw'umwaka wa 2025-2026 bukaba bukomeje gukangurira abatarishyura kubikora hakiri kare. Ubuyobozi buvuga ko intego ari uko nibura uku kwezi kwa Nyakanga kuzarangira bageze nibura kuri 80% mbere yo kugera ku ntego y'100%. Hari bamwe mu baturage bagaragaza ko kudindira kwishyura byatewe no gushyirwa mu byiciro by'amafaranga bidahuye n'ubushobozi bwabo. Akarere kavuga ko iki kibazo kiri gukemurwa ku rwego rw'utugari, aho abaturage bashobora gukosorerwa vuba bagahita babasha kwishyura no kubona serivisi z'ubuvuzi. Kuri ubu kandi gahunda ya Mituweli yongeyemo ubuvuzi bw'indwara 14 zihenze, ibintu byatumye n'imisanzu ihinduka bitewe n'urwego rw'ubukungu buri muturage abarizwamo, ahari ukwishyura hagati y'4,000 n'ibihumbi 20 ku mwaka. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma busaba abaturage bose gukomeza kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugira ngo igihe barwaye abazabashe kubona ubuvuzi bwihuse kandi butabahenze.